Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Naisyaga Channel. Ang nagapalangga sa imo. Hello, good day na naman sa aton mga pinalangga nga mga kanaysyaga. Welcome gid kamo diri sa aton nga NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Sa tanan naton nga mga subscribers nga padayon nga nagasuporta, madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Sa mga bag-o naton nga mga subscribers, thank you gid sa inyo nga pagpamati. Kabay pa nga mag-enjoy man kamo sang amon nga mga drama. Thank you man sa mga nag-share sang amon nga YouTube channel, sa mga blind massage naton nga mga kaupdanan. Thank you gid sa inyo pagpahibalo sa iban nga ari diri ang mga drama sang mga kabulagan. Ilabi na gid sa aton ASFM family. Thank you gid sa inyo padayon nga pagsuporta sang amon nga mga drama. Ginaagda ko kamo nga mag-subscribe sa NYGC Blind Drama. Imo na mapamatian, pwede mo pa mabalikan. Gani, mag-subscribe na sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Tingga mo. Hindi, para sa haringin nyo. Dali lang. Aryan na yun, may ano ko sinyo. Ano na? Ano na dyan? Aryo, anak! Andi mo ka dyan? Amo maniwan si Poldo, anak! Dirara ka mo, lakas! Drama nga puno sang hugot kag paghigugma. Palangga ko man ikaw, Jo. I love you, Catherine. Palayu'i ang anak ko! Kat, kung mag-break man ka mo, ari ako. Gusto ko gidya nga iatubang ko sa altar antes ang tanan. Kag, masalapuan ko pa ayhan siya. Siguro subong na traffic pa siya ay. Drama nga puno sang komedya. Uy, Parimiloy, kakita ka na amo nga wala kibol sa buli? Wala pa pelyo. Gusto mo makakita? Din. Pangispiho bala, kaglantawang buli mo. Ari na ang complete package nga drama. Naisyaga Showtime. Dirigid lamang sa NYGC. Ang nagapalangga sa imo. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap. Parimiloy, tayo gid kay makalakat na kita sa kay Supremo. Di ba do? Kalugon sito sa babae na di ba nakitan na no? Naglagyo. Wala mo kong lagyo to siya kay wato siya kay Cindy si mo. Kaya kabalo ka naman sa akon. Ano gana storyahan no dalawa? Babae blang na sugata ni Prelyo. Ay, oo. Hindi siya kaintindi sa akon. Ay siya ka na, ako ya hapon. Galing mo tabuan sa Bascobado. Do. Oo bala, ari na ta sa balay ni Supremo. Sige. Ay hala, binatagol do sang ido. Hala, nantawag lang isa ka ido ko. Ay nga manaw. Ang itsura ito, lulumiloy. Joke na nalo. Ari na ta. Si Lolo Berto, ari di ayhan. Ara siguro kay tigabi na subong tapos karon wala sa karon ipakaon nga piyambre kun wa siya. Ay oo. Nadaan na si Premiloy, gutom na na kay hambal lang gina hindi sa kuno mahaw manyaga. Kaya makaon na lang siya kuno piyambre. Dapat ka di piyambre dala. Anong ginahotek mo, Loy? Ay, siling ni Premiloy. Hambal ko dumanog si Prelyong sa babae kay ina. Sino na nagapadulong? Uy, si Pare Ilyong, si Pare Miloy, nagupod man si Basyang kag si Mascobado. Isugataon ko sila. Isugataon ko.
Uy, Pare Ilyong, Pare Miloy, Basyang, Maskubado. Salamat kay Ari ka mo. Alberto. Patigunan ka ni Preberto sa gibo kasubo Ay, kaluoy man si imo Lolo Berto. Tama na nagahibi, Preberto, kang luha mo katulo sa dulunggan mo. Preberto, kalma lang oo gali. Isan o gali ilubong si Supremo. Oo ba? Bas na ilubong si Supremo. Ay, dala ko di gali si imo ho. Dala na mo, gali Ay, oo, halin na sa kalwan ni Miloy kag ni Elio. Oo, binuligan, gali na po. Ayawan ako gani kakwat sina para ni si inyo Lolo Berto. Dako ni siya nga danang dala ko. Ay, bawa, pabutan na. Kadamo siya. Kadamo ginsangin nagbululig siya kay Supremo, kadamo ginsangin sulisit ninyo. Ay, oo, kadamo ginsangin sulisit na po. Sa Ilyong ning bakas, ho. Kadamo siya naghatag kay Preberto, kag kay Supremo. Ay, naluoy, gid bala sila sa inyo. Hindi bala, damo man na kwarta si Supremo? Oo ba? Di na itong mga mangga nyo, Oo, dati hambal mo lang ang damo para amon lang ng iban. Ano hambal mo, Permiloy? Asli ko, plaster na di karon. Natingala man gani ako. May mga kwarta si Supremo, pero ambot. Kung anong ginhimo niya nga naubos, gid. Sige, pasensya na ka mo. Ari, abi sa higad siyang dalan ng balay namon. Sige. Pare Miloy, Pare Ilyong, Basyang, Maskubado. Salamat din sa inyo. Sige lang, Lolo Berto, Wala niya problema sa amon. Ang amon niya, makabulig lang kami sa imo. Bali pa yun, gabi ka makabulig si Ibo Preberto. Ay, oo, kag makatsimpo. Kaya ikaw naman bulig sabon, Hindi ka na pagbulig sabon. Okay na sabon. Gusto? Ano ang bagyo, Lolo Miloy? Siling namon, kung may tsansa nga makabulig sa aton isig kaparyo, bulig kita nga wala siyang pangduha-duha. Hatag kita kung may arak kita. Amo na yung tsaktuda. Subong ko na takos nga maamigo, hongid ka mo. Labi na gid ka mga duwa. Pare Ilyong kag Pare Miloy. Salamat gid sa inyo. Bulig na dabol sa ibo kay bayo kagatawo. Gusto. Preberto. Gusto. Oo. Palangga kaya naamon, Preberto. Kadako siyang nabulig niyo sa akon. Pare Miloy, Pare Ilyong, dali ka mo anay sa unhan. May istorya ako sa inyo. Dali ka mo. Dali. May istorya kita dito sa unhan ko ni. Sige. Kita kay Preberto. Bilhin ka lang ba siya? Order lang po ako. Tira lang siya. Pare Ilyong, Pare Miloy, si Noban, kag si Robotino, nakahibalo na kamo nga mag-utod sila. Oo, kabalo na kami nga utod nila si Noban. Buligan ta sila. May isa pagid sila kautod nga wala nila nakilala. Si Renzo. Ano? Utod nila si Renzo? Utod nila si Renzo? Utod nila si Renzo. Pati si Renzo ganun utod yaman? Ay, kinala mo nga daw may do pareho sila itsura ka. Do pareho sila Ha? Do pareho sila. Ikaw ulaya. Intindihan na lang yung sitwasyon nila. Hindi lang Preberto, no? Hindi ka magkabalaka kay buligan na po sila. Buligan na po sila. Buligan na sila. Oo. Buligan ta sila. Amo na nagtiyon. Nga may mahimo man kita nga kaayuhan sa aton isig katao. Kung kuhaon naman kita diri sa kalibutan. Handa ba lang ka mga dua magbulig sa akon. Ilyong, Miloy. Handa kami.
Handa kami nga magbulig si mo, pero si Prilyong lang yung una kuhaon. Dugin konsensya man ko Premiloy, sige di mo ta kay Lucia ba? Makabalik ta. Mabulig man ta kay Lucia. Ipagbalik ta tong ginpanguha ta. Ikaw lang to balik sa iba, kino kadamo ko mo sa ako. Malakat-lakat ako kato sa barangay na Siaga kay para maka-exercise man ang mga tiil ko sa paglakat-lakat. Kaya wala na gid ako kakanto sa barangay na Siaga. Aba, daw si Pre Albino man inang masugata ko. Pre Albino, isa din ka? Ay, maayo kay Ari ka Pare Duming. Ay nga, tadi. Sa diin ka makadto? Ay, sa barangay na Siaga. Makadto pa tani ako dito sa imo kay mga pikita. Ilibrita ka. Abaw, sana all. Nakasana all ka man, Pre ba? Bag-o? Bag-o ano, mga hubinon lang ang mahambal sana all. Hindi wow. Ara pagid. Hindi wow pagid. Ate, sige, dali ka. Maupod na lang ko sa imo sa barangay na Siaga. Ate, sige. Dali ka dito na lang kita mga pisa kay Marie Punay. Ate, sige, Pre Duming. Dali ka. Let's go. Aba, let's go. Natabo sa imo? Nga nagahibi ka dahaw? Uy, tama na nga hibi ho. Kalaway si imo lang tawon. Pareho tatay Nga nagahibi ka, ha? Sino ba lang nagaway sa imo? Ginaway ko sang classmate ko, tay. Ay, tuod ka? Ay, hindi ko yan magpasugot, anak. Nga awayon ka lang yan sang classmate mo. Ote, anong ginhimo mo? Kwantay ginpatawad ko na lang siya. Ano? Ay, hindi niya pwede. Base maandan ka na niyang away-awayon kung patawaron mo siya, nak. Di ba na? Kantuan ta sa eskwelahan. Kag ipatawag tang iya ginikanan. Kantuan ta, nak. Kwantay, nabudayan ko ba mag-istorya sa iya kay English ya, tay. English siya? Oo, tay. Ang iloya istoryahon ko. English raman tong iloya, tay, kay ang iya amay foreigner. Ay, English magaling amaya kag iloy? Oo, tay. Ate, tsaktong ginimo mo, anak. Patawaron tagid man na sila. Oo, nak. Dapat kay balo kita yung magpaubos ka magpatawad. Amo na gani dason, kung naga-English ang gaaway sa imo, patawara na lang, nak. Ay, sos ako ya. Bala yung maglinaway. Way lang tayo English sanay. Agay! Malapit nila kita Pare Albino sa barangay na Siaga. Mapungko na si Aday sa makina sa alagyan sa may bato niyo. Ate, sige. Nga ano naman ang inang istoryahan ta, Pare? Kung parte sang una, okay na to Ito, hindi man may ipamangkot lang ako sa iyo. Ano ina, Pare Duming? Ay, itlog gagamatis. Sa diin ang puson mo? Ano? Sa diin ang puson ko sa duha nga ini man? Ay, nano balay ni? Nano balay na kumpare nga pamangkot man? Napapili ko lang ikaw kung sa itlog gagamate sa diin ang puson mo ay nano tig-agin. Hindi man humok man na. Ay. Ote, sa diin ang puson mo. Amo na gani, pre. Kapalibog ko sa kung sa diin ang puson ko. Ay, nano, abrihe bala ang bayo mo? Nga aprihaw. Kay ara,
Kaya ara na gani ang puson mo. Ay, nano man na iya pari duming ang imo niya man. Amo nagali ang buot mo silingon. At ari ang pusoon kuya ho. Ay, anak. Tama na nang hibi, ah. Pagkaon na dito, ho, ah. Ate, oo, tay. Ano tong sudaan, tatay? Ara lang da sa babaw lamisa. Natakluban, pili lang da. Mapili lang ko, tay? Oo, nak. Kanto ito, ah. Ate, oo, tay. Ay, naku sa lamisa. Mapungko ko, di. Abe, buksan ko. Ala, tay. Do isa mala ni kabilog nga ugang sudaan, ta? Ate, ara na. Tisiling mo, tay. Mapili lang ko. Pili ka gani. Makaon ka o kung hindi. Abaw! Uy, diri lang po anay matambay-tambay ah. Mo nilag-nilag po di ah. Uy, hala. Sino nang galakat-lakat pakadto di oh? Uy, hala. Do si Rita man na nga sa DSWD? Oh. Ay, day. Mayong aga sa imo. Ay, mayong aga sa imo. Nang Marites. Uy, day. Ano tani? Ay, makadto ako kay Marisol. Kay lista ko sa iya. Ano? Ilista mo siya sa ano? Ay, sa livelihood program ah. Ay, doon? Ay, hala. Ay, lista mo na siya haw. Damo na kwarta. Ay, tuod. Wala ka bala kabalong ang utod niya sina sa abroad pero may nagapadala siya. Ay, hala. Abi ko anay kung pigado na sila. O pigado man. Damo niya kwarta. Kada hapon bala pero mila ni istong itan. Tapos, ang mga bata ay nagani ginapabayaan niya lang na. Ay, masaliguro kati. May kwarta nga pero may ginapadala sa ila mo. Ay, tani. Daloon ko siya sa listahan sa livelihood program. Ate, kung mag-amo na, ako na lang yung dala, kaya ako yung tuod niya pigado. Ay, tuod ka? Ay, oo pala, day. Ay, kung ako sa imo, hindi mo niya paglista si Marisol. Eh nga, hindi mo niya masaligan. Pero hindi ganit order sa online. Pero mila na dagakadto sila balay ang delivery. Hoy, kadamo kwarta na. Ay, ala. Ay, ara sa galiga pa kadto, di ho. Ate, tsakto ginanghambal ko sa imo nga dapat ilista mo na si Marisol kay pigado mo na. Ay, kung naglain ng huyop sa hangin, haw. Ate, natural lang niya maglain ng huyop sa hangin kay di. Siyang nagligad, ulan-ulan, bugnaw, subong, init na. Ay, Marites? Ay, Darita, ari ka gani? Ay, oo, Marisol. Ari sinday Rita, kay hambal ya kuno. Ilistay ka kuno sa livelihood program. Ay, salamat, gid ha. Ay, amo gani ginhambalan ko siya nga dapat ilista ka gid kay pigado ka man. Oo, kita malang pigado ang magbinuligay. Di amo na ginhambalan ko siya nga bisan ako gani makapamatuod niya si Marisol. Wala man na kwarta. Ang mga kabataan niya gani kisa hindi na naka-eskwela kay wala balon. Gali. Ay, kapitan. Abi mo, kadamo diri sa nagkanto sa barangay hall. Natural na boy, kay gusto nila mangayo sa aton siyang bulig. Tungod nagbabaha, kag nagulan-ulan siya nagliligad nga mga inadlaw. Basta gani subong do, may paglain sa tsimpo. Ay, amo gani kapitan. Ate, yan panghatagan ko na sila sa food pack. Ha? Ganhatagan mo na sila? Mayugad kay te, may budget man ang aton barangay para sina sa ila. Oo, kap. Yun ako to ganing mga tiya ko, hinablos ko. Ako na utod, kagang iloy ko. Una mo ganang pamilya mo, boyaw? Alay, manawuro kap nga. Gabulig taganin sa iban, sa pamilya tayo, hindi. Gusto ko ipakita sa tao, magbulig kita ya. Hindi lang yan kayo sa pamilya ta, kundi buligan tatanan. Paano mo na kap mapakita? Kung pamilya mo gani mismo, ginamulay ka. Kaya te, wala ka kabulig sa ila. Pero maayo kayo magbulig sa iban nga tao. So, no? May punto ka.
Ate, sige boy. Imo siya na isa kasako nga bugas kay dalon ko sa balay. Ikaw balakap. Yeah, joke lang na. Hindi ko niya mahimo. Kaya nga ako niya promesa. Serbisyo is pumuloyo. Tikap, may plano ka? Plano nga no, boy? Nga magpapili sa pagkakonsyal diri sa aton syudad? Nga ho. Lapit na lang filing ho. Dugay-dugay. Mapail naman kita sang Certificate of Candidacy. Wala pa na siya plano ko, boy. Kaya gusto ko mag-focus sa aton barangay. Damayo ng plano mo, Kap, pero wala ko sa imo. Total, daw kilala ka man diri sa city naton. Mapapili ka, Kap. Oo. Tapos, ako dahil ng imo himuon nga campaign manager. Aba. Amo nang nami mong himuon, Kap. Mapapili ka bilang SP diri sa aton na lugar. Kaya kung magpapili ka, Kap, sigurado gid nga damo sa manamian sa imo. Ilabi na gid si Nicole. Dumayo na, boy. Nami na, Kap, nga damong manamian si imo? Hindi. Mas nami gid nga manamian sa kun si Nicole. Allah! May pa siguro, Kap. Matimpla tanay kape. Ate, sige, boy. Pwede ka tinto ka timpla kape. Kaya mamati kita balita sangtang nagainom sang mainit-init nga kape. Ate ang Kap. Ang radyo ko. Pandaron ko, abe. Kagaron sa aton mga balita, mga kabyanan. Ba? Daw naming tingog sa announcer raw. Ang balita naton ya sa subong at inion, ang mga politiko, ari na nagasugod na, kay tungod dali na lang ang filing sang Certificate of Candidacy. Ang ginaabangan gani sang tanan, nga isa kuno kakapitan sa barangay na Siaga, ang mapapili man. Huwag pagani ko kasiling, balaan na nila ba? Kay tungod, ini nga kapitan ko no, gusto gid magserbisyo sa pumuloyo, ay han? Gadwa-dua pa sila oh. Amo ni subong ang ginabrobantayan, mga kabyanan. Chismoso klase reporter ni. Kilala ko ni. Si Tito Jimmy ni. Kilala ko na, kilala ko na ni kapitan. Sakto gid daw. Abaw. Kataway sa pamatsyag ko kung makadapat ang likod ko sa banig. Abaw, sa banig dyan. Kakapoy gidabi mo kay tapos ko pa nadul sa kilid sa balay namon. Buday kanway ka na ya asawa. Ayos to. May radyo ko to bala nga kuha kay Choy Ronico mo. Tistingan ko to bala. Kay way ko pa to nasistingan mo. Oo, way ko pa to natistingan. Kay basi isa lang to bala kay estasyon ang nakabutang haw. Abaw, tistingan ko to be. Di ini ko na to gana ginbutang man. Aba, ari radyo. Tistingan ko. Isa lang ka. Why na? Naburot na. Isa lang tuod kay estasyon. Pabalik ko to. Okay no, mga kabyanan. Kalit na ang anay naton utdon. Utonayin naton ang ginapamatian yung matahom nga drama. Kay may duha kita dito sumong kabisita sa aton nga studio. Ang isa ini nga manawagan ni kuno sa nadula niya nga bana kagagapat yak bata. Ay abi pasudlo naton pa sa abi manang diri ka. Angkor man, mayong hapon sa imo. Ay sumo mayang hapon man manang. Pungko. Ara. Ari microphone kapte. Ang microphone lang. Oo man. Hindi pa kapte ang microphone sang Angkor man. Ano tani ipanawagan mo, manang? Kay ara, sige. On air kita subong. Nagapamati subong at bilog nga naisyaga. Okay, go! Bana ko, love. Ibalik mo na nga aton 4 ka anak nga gindala mo. Kay isa lang sinadang imo. Ang 3 kay kumpare mo na ya.
Hindi, wow. Ay, pare Biloy. Bayo gid no kasi pare Berto ginhawiran niya ta. Abi mo, nabusog ikaw kay kadamo sa mga piyambre gali dito. Hambal ba? Ginhambalan di ko ni pare Berto niya. Iyo, wa lang kamuda ni Miloy Gadi. Gindamo ko kuha ang iban ganyari pa di sa bago dalaan ko sa Jojo Karon nga realisasyon do. Pinsarabla. Way sa kabalo si Berto ka atong piyambre to. Gingko ato sa Changgilo Ay, siya. oo bala. Abi mo pare Miloy, damo gito siya na-realize sa ginhambal sa aton. Nga dapat kuno may mahimo man ta antes kita kuhaon sa kahitaasan. Kay balo ka kita nga mga tao bido nalulong kita permi sa sala. Do mas damo pa ganing hinahimo ta nga sala sa sakto no. Oo dapat ani dumdumon ta nga ina sala pero nga kung kaysa pare Miloy ano sibo ka matyagan. Nga kay balo na gid kita nga mga tao nga sala nga aton ginahimo nga ginasige tao. Kay pasaway kita mo. Amo na gani, Premiloy nga nagasigit na pangayo ko na sa patawad kiti. Pasaway kita. Basta may makuha kita, kuha lang kita kuha. Amo na gani. Kung dali lang blakrelyo. Oh, gaban. Kung makahibo ka sala, kung mga mag-realize ka at mag-insakto, kakuhaon ka sa kaitaasan. Ha? Di ba? Oo. Kung makasala ka wala ka kapangay patawad, kuhaon ka saan ka inadalman. Ambot lang. Kaya mo ginawala ko na hibalaan, Premiloy. Boslingo na nagakuasin mo kung malain ka, kainadalman. Sa pamatyagan ko, Premiloy, hindi kay taasan yapon? Kay taasan yapon Pero ginapadalom ka? Butang ka sa imperno. Amo nagle. Kaya si pamangkutyon sa ako magsimpo si Kwan. Si Pancho. Ay, oo, no? Si Picto. Abi mo, magkutun ko gid siya. Pancho, may impyerno gidayhan. Amo na? Guro amo na gani ipamangkot ko sa iya. Kaysa tuod lang, kapati magiging nga may impyerno, Premiloy. Oo. Pundo bla ka na may istorya mo. Oo. Magkutun mo sa may impyerno? Oo. Doon nabatian ko na daw. Ikaw, ibo iya. Pero kadamo subong sa mga tao, Premiloy, nga mas nalulong sila sa pagpakasala. Ikumpara sa paghimo sang insakto nga para sa aton. Iway tiya kabalo kundi nang takutob. Subong nga daan, sige nang gira. Tapos sabi mo, puwerte subong sa aton kapigado. Ay, amo na gani nga nanguha na lang sa Changi ni Lucia tungod sa kapigaduhon naton. Amo na gani gambal sa nabasahan ko. Hindi ko pagpatami kapag pigado kay basi magawat ko. Hindi ko pagtami ka magararon kay basi malipatan ko ikaw. Muna sa ko do. Uy, di sa Bible ko na nabatian nga ginhambal ni Choy Panso mo? Sige ko po kay Panso na buko na sa nasagap sa iya. Nami gimagali Premiloy, no? Gali na tingala mo ko kay Panso. Yaban? Gambal man sa sator sang maayo nga bagay pero kung makakita sa palda nga kadipes di man tulok. Hindi na yan kuno Premiloy mapunggan. Ete, siyempre alang-alang likawan mo lang na siya, matulukan mo gid na iya. Oo. Why tayo mahimo kung makakita kita sa mga nagapakasala di sa kalibutan. Ang importante kung nambal ni Pancho sa akon. Likawan nato niya ang magpakasala. Oo. Mahimo. Kung sala, hindi pagtuluka. Oo. Kunara na bikaron siya lagyan mo, hindi yung pagtulukon. Munggo Sobra pagin gali niya. Pero, ay sa akon Premilo, ibalik na nito ang mga ginpangkuha na kay Lucia. Ibalik? Oo. Pwede man na sa ibalik na. Kalikit si paminsaron mo ganyan kung sino na mo. Bas, ang aton blagin, dulog to blagin, Berto, ay kung umalokon, way ko to blagin isip, masih namo, kinuha mo to, dalas mo. Balaan ko na kung sino nagpangwa. Si Mas Cubado. Si Mas Cubado? Oo. Damo to siya siyang nakuha man. Anti siya nagpauli siyang nagligat. Abi ko nagtambok siya niya ba? Si Unon Stubla, grocery? Ang baya ko no, buyon lang to. Grocery na to gurong Unon siya to. Si Blao? Tingala ko na dali-dali siya dayon. Uy, ang laing kay updanay pa sila ni Basyang. Basyang? Oo. Idugod mo pag-asa ako na mo, hindi kwarta. Hindi. Updanay sila pa uli. Basig mo lumuon siya bala kay Basyang Premiloy, haw? Hindi man? Hindi. Nakabalaka ka kay Basyang? Kaya kabalaka ko sa mga grocery, maubos ako. Oy, balik! Balik yan ay! Balita. Isa ka tao ang nagbatyag sang palangapoy sa lawas. Nagpalanakit ang likod.
Nagaalay ang balikawang. Nagpamanul ang tiil kag kamot, kag nagasakit ang ulo. Suno sa aton pagpuro pamangkot sa iya, tungod ini kuno sa kasakuon kay kadamo sang iya nga trabaho. Kag kulang pa siya sa tulog. Apang sang may nakasugid sa iya nga pwede niya ini ipamasahe, para magnami ang iya pamatyag nagkadto siya sa isa ka blind massage. Kag didto niya na pamatudan nga ang massage makabulig gid sa stress nga mga tao. Nagnami ang iya pamatyagan. Na-relax ang iya nga kalawasan. Gani kamo man magpamasahe na para hindi ka na mag-antos sang imo ginabatyag. Magkadto kag mag-relax sa Syra Blind Massage sa Dalom Gaisano, Grand Kabangkalan. Mag-relax na. Ari diri ang inyo masahista Maki Paloma, Terry Paloma, Romel Pineda, Emilio Magbanua, kag amon receptionist Hana Ariola. Sa Syra Blind Massage, gani magpamasahe na.